Пурӑнатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Хӑнасен шучӗпе чӑвашсенчен тӗслӗх илмелли нумай. Тӗп хулара ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнчи чи паллӑ пӗрлешӳ ертӳҫисем пулса курчӗҫ. Ырӑ пуҫару вӑй илсех пырать. Шупашкар ҫыннисене лайӑх улшӑнусем савӑнтарнӑ. Иван Яковлев ячӗпе чӑваш халӑхне ҫутта тухма пулӑшнӑ мухтавлӑ ҫынна тӑван ялӗнче асӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Атӑлҫири ҫутҫанталӑка тимлекен департамент ертӳҫипе Олег Кручининпа тӗл пулчӗ. Вӗсен калаҫӑвӗн шӑнӑрӗ экологи тасалӑхне тытса пырасси пулчӗ. Шупашкара килнӗ хӑна ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Патшалӑх Думи ирттернӗ канашлура Чӑваш Ене ырӑпа асӑннине пӗлтерчӗ. Ҫутҫанталӑк тасалӑхне, хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес тӗллевпе ҫӳп-ҫап пухакан полигонсене ҫӗнетнине мухтарӗ. Хыт каяшсене пуҫтарса тирпейлемелли ҫӗнӗ йӗркене вӑя кӗртессипе те Чӑваш Ен Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Ҫакна палӑртнӑ Олег Кручинин малашне те килӗштерсе ӗҫлеме, экологи ятпа иртекен наци проектне аталантарассинче пулӑшма хапӑллине пӗлтерчӗ. Часах геоинформаци технологисене хута яма палӑртакан Чӑваш Ене ҫӳп-ҫап лапамӗсенче хӑтӑлма ансатрах пулӗ паллах, терӗ Михаил Игнатьев. Каласа хӑвармалла, Атӑла сыватмалли проектсен ӑмӑртӑвне пирӗн республикӑран 50 яхӑн шыв тасатса уҫлакан ҫурт-йӗр хута ямаллине пӗлтерсе евит ҫырнӑ. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енри экономикӑра та, халӑхӑн кулленхи пурнӑҫӗнче те курӑмлӑ ӗҫсем пулмалла. Пӗр улшӑнусем наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ, теприсем цифра аталанӑвӗн программипе. Асӑннӑ ыйтусене Мускавра Раҫҫей Правительствин ятарлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта республика ертӳҫи Михаил Игнатьев пулчӗ. Малашне космос ӗҫӗ-хӗлӗн ырлӑхне те республикӑра тухӑҫлӑ усӑ курма пуҫлӗҫ. Ҫакӑн пирки калаҫса татӑлчӗҫ те Мускавра Раҫҫей космос тытӑмӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Андрей Тюлинпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Михаил Васильевич Чӑваш Ен экономикине аталантарассинче, тухӑҫлӑ йышӑнусем тӑвассинче тӗрӗс те вӑхӑтлӑ хыпар пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Республикӑра цифра экономикине пурнӑҫа кӗртессинче космос пулӑшӑвӗпе усӑ курнине каларӗ. 112 тата ГЛОНАСС тытӑмӗнче те космосри хатӗрсемсӗр ӗҫлеме май ҫук. Икӗ енлӗ килӗшӗве алӑ пусакансем республика ҫывӑх ҫулсенче сӑнав тӑрӑхӗ пуласси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Транспорта, вӑрман хуҫалӑхне, ҫӗр пурлӑхне, ҫуртсене пур енлӗн тӗрӗсленсе тӑмалла. Ертӳҫӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пӗрле ӗҫлемелли ҫурт-йӗр карттине тӑвӗҫ. Ӑна ҫитес ҫултан пурнӑҫа кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин ертӳҫин ҫумӗ Виталий Мутко ирттернӗ ларӑва та хутшӑнчӗ. Унта регионсен аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Владимир Путин хушӑвне пурнӑҫласа правительство вӗрентӳ, экологи, ҫулсем, ҫурт-йӗр тата ытти те пӗтӗмпе 12 енпе наци проекчӗсен паспортне хатӗрленӗ. Ҫитес ҫултан пуҫласа 2021 ҫулччен вӗсене пурнӑҫа кӗртме 4 триллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. 1 триллион та 704 миллиард тенкине 2019 ҫулта. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре регион шайӗнче 49 проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Раҫҫей ларӑвӗнче 2024 ҫулччен магистраль инфратытӑмне сарасси тата ҫӗнӗлӗхӗн пӗтӗмӗшле планне пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш ҫӗрне те пырса тивет. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2019-24 ҫулсенче Мускав-Хусан магистраль хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Европа Анӑҫ Китай проекта пурнӑҫласа тӑвакан Мускав-Чулхула-Хусан автомобиль ҫулӗ те Чӑваш Ен урлӑ выртмалла. Чӑваш Енри 40 ытла предприятире 100 000 тӗрлӗ электротехника хатӗрӗ кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринче ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнче чи паллӑ пӗрлешӳ ертӳҫисем пулса курчӗҫ. Хӑнасем, вырӑнти пӗрлешӳсем тулашран килекен япаласене хамӑр патра кӑларнисемпе улӑштарас туртӑмпа ӗҫленине палӑртрӗҫ. Ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата ҫынсен ырлӑхӗ энергетика тухӑҫлӑ та шанчӑклӑ пулнинчен нумай килет. Ҫапла вара энергетика хальхи экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ отраслӗсенчен пӗри шутланать. Шупашкарти «Динамика» пӗрлешӳ нефть, газ, электроэнергетика, промышленность предприятисем валли тӗрлӗ оборудовани кӑларать. 26 ҫула яхӑн ҫирӗп аталанса пыракан пӗрлешӳре 300 яхӑн специалист вӑй хурать. Вӗсенчен кашниех производствӑри темле кӑткӑс тӗллеве те татса пама пултарать. Пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсенче тӑрӑшакансем инҫете тухса ҫӳремесӗрех ҫемьесене укҫа енчен тивӗҫтерме майсем пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Кунта хатӗрлекен таварсене вара Раҫҫей, Иран, Ирак, Ангола, Польша пӗтӗмпе 30 ҫӗршывра хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнчи пӗрлешӳ ертӳҫисем Чӑваш Енри ытти предприятисене те ҫитсе курчӗҫ. Тӗп тӗллев унчченхи хутшӑнусене вӑйлатасси, ҫӗннисемпе килӗштерсе ӗҫлеме пуҫласси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Патшалӑх Канашӗн ларӑвне пухӑннисем паян Чӑваш Ен Сычуань агропромышленность комплексӗн пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская корреспондент пӗлтерет. Пуҫласа Чӑваш Ен Сычуань агропарк тӑвасси пирки калаҫу 4 ҫул каяллах пулсаччӗ. 2014-мӗш ҫултах комплексӑн пӗрремӗш тапхӑрне ӗҫе кӗртес тӗллевпе икӗ ен инвестици проекчӗ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Килӗшӳ тӑрӑх Чӑваш Ен ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерет тата республика правительствипе хутшӑнса ӗҫлессине йӗркелет. Китай агропарк инфратытӑмне хывать. Выльӑх ӗрчетекен тата продукцие тирпейлекен пӗрлешӳсем республикӑна сахалтан та 10 миллиард ытла тенкӗ тухӑҫ кӳмелле. Ҫапла пушӑ выртакан ҫӗршер гектар ҫӗр ӗҫе кӗмелле. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче тӗпленнисене пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Килте суса илекен сӗте те йӳнӗпе памалла пулмӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх ҫулталӑкне пирӗн тӑрӑхра 200 000 тонна сӗт суса илеҫҫӗ. Вӗсене юнашар регионсене ӑсатнӑ-ха, анчах та типӗтнӗ сӗт чылай пулнӑран пирӗн тавара йышӑнасшӑнах пулмарӗҫ. Сӗт хакӗ вара чакса ларчӗ. Пӑрачкав районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетме палӑртаҫҫӗ пулсан, Муркаш районӗнче сӗт тирпейлесшӗн Китай ҫыннисем. Экономикӑна аталантарнине, ӗҫ вырӑнӗсем тунине пӑхмасӑр ҫӗнӗлӗхе пурте ырласа йышӑнман иккен. Вырӑнта пурӑнакансем завод экологие япӑх витӗм кӳресрен хӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫлеме вара чӑвашсене мар, Китай ҫыннисене илсе килесси шиклентерет вӗсене. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, яваплӑ ҫынсем экологи хӑрушсӑрлӑхне те, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессине те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа патшалӑх канашӗн ял хуҫалӑхӗпе экологи комитечӗн пайташӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса агрокомплекс проектне ырлаҫҫӗ, инвестици проектне пурнӑҫа кӗртмеллех тесе палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Районсенче ҫеҫ мар тӗп хулара та халӑх пуҫарӑвӗн укҫипе пархатарлӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫине тӑнипе Ленин тата Калинин районӗсене ырӑ улшӑнусем ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Франко пир тӗртекенсен урамӗсенчи тата комбинат тӑкӑрлӑкӗнчи 6 ҫуртра пурӑнакансем ку вырӑнта ҫуртӑн 5-мӗш хутри чӳречисенчен те курӑнакан ҫӳллӗ вӗренесем ӳснине тахҫанах манса кайнӑ. Вӑйлӑ ҫилпе кашкашлакан сасса ача-пӑча сасси улӑштарнӑ. Ку таврара пурӑнакансем пуҫарнипе кунта тирпей-илем ӗҫӗсем иртнӗ. Ҫакӑнта хальхи паян подпорная стенка тепӗр 11 домпа Франко 12 дом хушшинчи подпорная стенкӑна и тепӗр асфальтированный тротуар туса хумалла тата парковкӑсене вӗҫлетсе пымалла. Халь 95% ӗҫне вӗҫленӗ темелле, тепӗр 5% ӗҫле тепӗр эрнере ӗҫлесе пӗтермелле. Ҫитӗнекен ӑру валли мечӗк хӑваламалли вырӑн, чуччу ярӑнмалли лаптӑк хатӗрленӗ. Кунта Франко урамӗнчи 7-мӗш ҫуртра пурӑнакан Галина Волкова таврана янракан ача сассине илтсен чун хӑпартланнине палӑртать. Ҫакӑнта илемлетни пирӗн территорийӗнче кунта чӑнах та питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ачасене выляма та, пире ватӑсене тухса канма та питӗ лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Аслӑ ӑрурисем канса киленнисӗр пуҫне ҫамрӑксемпе танах сывлӑхне те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Эпир малтан ку Кайтару урамӗ пулать-и вӑл, Франкопа Кайтару хушшинче пӗлтӗр турӗҫ. Ҫавӑнта ҫӳрерӗмӗр. Хӗлӗпе юр тасатса, юр ҫуса тултарсассӑн заниматься турӑмӑр. Халь куҫрӑмӑр кунта, кунта турӗҫ те. Килӗшет пире, летше хамӑра. Эпир кунта мӑшӑрпа иксӗмӗр те ҫӳретпӗр. Он юнашар заниматься тӑвать. Кашни кун пӗр кунта сиктермеппӗр. Ҫулла пахчана кайса килсессӗн те, мӗнле ывӑнса килсессӗн те ҫакӑнта заниматься тунӑ хыҫҫӑн лайӑхрах пек туйӑнать. Потому что унта шапӑшкӑнсе, а кунта уже урӑхла мышцӑсене мӗн тӑван. Кунсӑрӑн ҫывӑраймасть, уже хӑнӑхрӑмӑр. Таврара пурӑнакансем савӑннӑ вӑхӑтра яваплисем ача-пӑча лапамӗ тавра утма ҫулсем тӑваҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑк тӑнине те пӑхмаҫҫӗ строительсем. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – проекта пурнӑҫа кӗртме уйӑрнӑ 5 миллион та 800 пин тенкӗ укҫана вӑхӑтлӑ усса ярса илемлӗ лапам хатӗрлесси. Машина лартмалли вырӑнсем уйӑрни те пурӑнакансене килӗшет. Ленинла Комсомол урамӗнчи 18-мӗшӗнчен пуҫласа 32-мӗш ҫуртсенче тата Эгер бульварӗнчи нумай хутлӑ ҫуртра пурӑнакансен те савӑнӑҫ куҫ тулли. Кунти халӑха ҫутӑ пулни савӑнтарать. Кунта инициативный бюджетированипе 35 юпа лартнӑ. Халь кунта питӗ ҫутӑ, каҫпа ҫӳремех пӗрре те хӑрушӑ мар. 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртсен картишӗсенче унччен ҫутӑ пачах та пулман. Вырӑнта пурӑнакансен пуҫарӑвӗпе пӗр ҫухрӑм ытла тӑршшӗнче юпасем лартса тухнӑ. Халӑх ыйтӑвне пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ ытларах укҫа кайнӑ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапсанах паян юпасем ҫинчи 47 хунар ҫутатма пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗн черетлӗ ларӑвӗнче хула хыснинчи улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. Тупӑш 238 миллион тенкӗ ӳснӗ. Хушма нухрата чӑн малтанах тавралӑха тирпей-илем кӗртме ярасшӑн. Хула паркӗсенче хӗллехи канӑва йӗркелемелле. Шурӑ Шупашкарта уяв ҫутисем ҫутмалла. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче фонтан тумалла. Хушма укҫан пӗр пайне шӑпах ҫак тӗллевсемпе усӑ курӗҫ. Депутатсем хӑш-пӗр ҫуртсемпе уйрӑм ҫынсен пурлӑхӗ ҫине хуракан налук виҫине чакарасси пирки те сасӑлама тиврӗ. Малтан вӑл 2 процентпа танлашнӑ пулсан, халӗ пӗррене ҫитнӗ. Анчах та ҫак утӑм хула хыснин ҫитес ҫулхи тупӑшне палӑрмаллах чакарать. Хулара пурӑнакансем шаннӑ ҫынсенчен пурте тенӗ пекех пӗр шухӑшлӑн пӗчӗклетмелле тесе йышӑннипе Шупашкар 22 миллион тенкӗ таранах ҫухатать. Тепӗр ыйту – нумай хутлӑ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем ирттерес йӗркене ҫирӗпрех тӑвасси. Депутатсен пӗр ушкӑнӗ юсав пынӑ вӑхӑтра килте ытларах пулакан пӗчӗк ачасемпе аслӑ ӑрурисен канлӗхне мала кӑлармалла терӗҫ. Ватти-вӗттине апат вӑхӑтӗнче тата канмалли кунсенче пӑра та пуртӑ сасси кӗрлени канӑҫсӑрлантарать. Теприсем хваттер юсакансен енне тӑчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра кил хуҫисем тара тытса ӗҫлеттермеҫҫӗ, ытларах хӑйсен вӑйӗпех юсав ирттереҫҫӗ. Ҫавна май вӗсен ӗҫ хыҫҫӑн та канмалли кунсӑр пуҫне хӑш вӑхӑтра ӗҫлемелле вара? Сасӑлав ыйтӑва уҫӑмлатаканни пулчӗ. Каҫхине 7 сехетрен пуҫласа ирхи 9 сехетчен, кӑнтӑрла 1 сехетрен пуҫласа 3 сехетчен, унсӑр пуҫне вырсарникун тата уяв кунӗсенче юсав ирттерме юрамасть. Ҫак йӗркене пӑссан уйрӑм ҫыннӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 1000 тенкӗ таран, яваплӑ ҫынсен 1000 тенкӗрен пуҫласа 1500 тенкӗ таран, организацисен 2000-рен пуҫласа 5000 таран енчӗкне ҫӳхетме тивӗ. Депутатсенчен нумайӑшӗ ҫакӑншӑн пулчӗ. Анчах та вӑл саккунлӑ пулӗ е ҫук, ҫакна республикӑри патшалӑх канашӗнче татса парӗҫ. Йӗрке тӑрӑх Шупашкар хула депутачӗсем ҫак пуҫарӑва регион парламентне ярса памалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Республикӑра виҫӗ ытларах ачаллӑ ҫемьесем нумайланаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан йышлӑ пепкелисем 7% яхӑн ӳснӗ. Ҫак хисепе халӗ 12 000 ҫурра ҫитнӗ. Ултӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан нумай ачаллисене Чӑваш Енре 50% ытларах шута илнӗ. Вӗсене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ те ӳснӗ. Ҫемьесене пулӑшасси Чӑваш Енре тӗрлӗ енлӗ пулса пырать. Ҫак тӗллевпе патшалӑх хыснинчен ҫулсерен 8 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 130 пин ҫемье патшалӑх тӗревне илнӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут ача ҫуратакансене е усрава илекенсене уйӑхсерен 8910 тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хальлӗхе 1700 ытла ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑха илес тесе евит ҫырнӑ. Ку кӑҫал пӗрремӗш ача ҫуратакансен 51 проценчӗ пулать. 1400 ытла ҫемье ҫак тӳлевлӗ пулнӑ та ӗнтӗ. 11 ҫул каялла ҫӗршывра амӑш капиталӗ пама пуҫларӗҫ. 453 пин тенкӗ илмелли сертификата кӑҫал республикӑри 4000 ытла ҫемьене панӑ. Пӗтӗмпе вара 2007-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре 85 пин ытла ҫемье амӑш капиталне илнӗ. Юлашки ҫулсенче виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуратакансене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика хыснинчен вӗсене ҫӗршер пин тенкӗ параҫҫӗ. 12 пин ҫемье ҫак тӗревпе усӑ курма пултарать. Кӑҫал 1224 мӑшӑр ҫак кӗмӗллӗ пулнӑ. Виҫӗ е ытларах ача сасси илтӗнекен ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр те параҫҫӗ. Канупа сывлӑх сыхлав лагерӗсене каяс пулсан та ҫак ҫемьесем палӑртнӑ укҫана туллин тӳлемеҫҫӗ. Пилӗк е ытларах ача пур ҫемьесене Чӑваш Енре ҫуртпа е хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Эпир туса ҫитереймен ӗҫсене эсир туса ҫитерӗр тесе пехиленӗ тӑхӑмӗсене Иван Яковлевич Яковлев. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан халалне астӑвакансем аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 88 ҫул ҫитнине палӑртмасӑр хӑвараймарӗҫ. Тутарстан Республики Кӑнна Кушки ялӗ, чӑваш ҫӑлтӑрӗсен сӑпки. Александр Алга, Анна Казакова, Тихон Петӗркки, Яким Максимов-Кошкинский шутласа ҫитерме те ҫук. Кунтан тухнӑ чӑвашсен паллӑ ҫыннисене ҫул уҫса параканӗ хӑй вӑхӑтӗнче Иван Яковлевич Яковлев пулнӑ. Халӑх историнче тӗрленсе юлнӑ ҫав самантсене манӑҫа тухасран кунти музей сыхӑ упрать. Ҫӗршывӗпе паллакан сцена ӑстисем, музыка ҫыннисем, ӑслӑлӑх тухтӑрӗсем, пултарулӑхӑн тӗрлӗ анине тарӑннӑн сухаласа пынӑ пыракансем Иван Яковлев чӑваш тӑхӑмӗсем иккенне нумайӑшӗ паян чухламасть те тен. Еткерҫисем ун тӗрӗссипе тата та ытларах халӑх. Пӗр ҫӗр мар, пӗр пин те мар, хӑй вӗрентнӗ хӗр те ар. Урӑхла ӑна чӗнет, Иван Яковлевич тет. Вырӑсла тӗшмӗртеймен, хут пӗлмен тантӑшӗсем чӗннӗ хӑй ячӗпелен, вӑл вӗсемшӗн кушкӑсем. Кушкӑсен хӳттинче ӳснӗ хӑр-тӑлӑх ӗмӗрӗн чӗрӗкне ҫитсен парӑмне татас тенӗн. Амӑш вырӑнӗнче пулнӑ халӑхне алфавит, букварь, наци шкулӗ парнеленӗ. Ун вӗренекенӗсем чӑвашсене театр, кино, опера тата нумай пархатар пехилленӗ. Эпир кунта килнӗ ҫынсем сирӗн умӑрта пурте парӑнтӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем сирӗн ялта пурӑнакан ҫынсем кӑна мар, Тутар Республикинче пурӑнакан ҫынсем кӑна мар, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем кӑна мар, пӗтӗм Россия патшалӑхӗнче пурӑнакан ҫынна телей панӑ ҫынсем. Вӗсем пулӑшнӑ. Пур енчен те. Иван Яковлевич Яковлев ҫав тери нумай ҫынна пулӑшнӑ. Ҫавӑнпах вырӑссене ҫутта кӑларассишӗн ҫуннӑ Илья Ульяновӑн хаклӑ тусӗ, ҫут ӗҫ ҫулӗнчен пӑрӑнми утнӑ чӑваш улӑпӗ халӑх асӗнчен тухман. 88 ҫул каялла чӗри тапма пӑрахнӑ пулсан та. Ҫепӗҫ чӗлхеллӗ, ырӑ кӑмӑллӑ, ылтӑн алӑллӑ, хӑй ӗҫне лайӑх пӗлекен ҫынсем. Дентамед клиникӑра шӑпах ҫакӑн пек пахалӑхсемпе палӑракан ӑстасем ӗҫлеҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑм хыҫҫӑн каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Тухтӑрсен пӗлӳ шайне ӳстерме клиника час-часах ӑсталӑхпа практика семинарӗсем, конференцисем, ҫавра сӗтелсем ирттерет. Хальхинче Италирен килнӗ специалистсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шӑл тухтӑрӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Шӑл лартассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене шӗкӗлчерӗҫ. Дентамед пӗтӗм тӗнчери клиникӑсемпе нумай ҫул тачӑ ҫыхӑну тытать. Тӗрлӗ ҫӗршывран килсе ҫӳрекен экспертсем тӗнче стандарчӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем Чӑваш Енри клиника ӗҫне пысӑк хак параҫҫӗ. Вӗрентӳ ирттерме май килнӗшӗн ман Дентамеда пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Стоматологин малашӗнче пысӑк улшӑнусем пулмалла. Ҫав шутра операци тӑвассипе те инвази меслечӗ тӗп вырӑна тухмалла. Ӑсталӑха кашни кун туптамалла теҫҫӗ шӑл тухтӑрӗсем. Итали специалисчӗ илсе килнӗ ҫӗнӗлӗхсене ӑсталӑх класӗсенче тишкерчӗҫ. Килнӗ паян 6-7 регионтан шӑл тухтӑрсем вӗренӳ илме. Вӗренӳ пама килнӗ пирӗн Италинчен. Итали вӑл пирӗн законодатель моды тетпӗр, законодатель эстетики и красоты. Вот. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ нумай итальянцсем вӗсем пире кӑтартса пыраҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ мӗнле хитре, илемлӗ ӗҫлемеллине. Ҫавӑнпа та эп пӗртте иккӗленместӗп ҫакӑ паянхи вӗренӳ сая каясса. Кунашкал мероприятисем туслӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсене курса ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ, палӑртрӗҫ вӗрентӳ семинарне пухӑннисем. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянасшӗ тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер плащ илтӗмӗр. Сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот. Кипелнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормально. Нормальная цена те Все равно мӗн те пулин илсе каяпӑр. Да, мӗн те пулса туянатпӑр-ха все равно. Пире ӗнтӗ кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.